Tinini Bible verse Galatia chapter 5 verse 13 to 15. Ta khurok norok hunke phiyokjakna bagui si ringjago. Ta mokhe phiyokjakma bai norok sak tongthokna lama ta naidi. Hai ungyaoi norok hamjak lai khoroksate khoroksano naidi. Tamni hunke kerango tongmani bebakno okok thaisao khobjago. Nung sakna hamjaktoi no boino bo hamjakdi. Hosungdi tongmono norak waktaw rok tongma hai. Wasik laike wathar laike norok kising norok sokomo sok lainase. Kaitoni kwthang kok thai khnamani bisingtwi jong jotoni sakao kaitor kotal khe hamari khlaithung. Amen.